Tus cab kiag los nres hauv no yog Xos Vaj nyob lub zos Las Qhob no tus na. Muab coj los rau nrog Nyiaj Vwm Vaj nyob lub zos Las Qhob no tus ib yam nkaus na, Nyiaj kwv tij na. Nyob tsev los sib npuab na. Cov no tseem yog me nyuam nyuj na, saib seb puas yog dhau cas na. Txhab kiag los li no na, saib seb puas yog dhau na. Tus nyuam daj no kuj yog ib tug nyuj paub kub kawg thiab na. Dhau xwb xwb na, kub no na. Tus dub no yog ib tug nyiam dhau kiag na. Dhau kiag li no na. Sib zog tiag tiag. Nkaus ib teg nteem plaws. Sib zog tiag tiag li. Txhob ncaim na, ncaim dab ces tsis tau na. Peb khub kub no. Ub, yog sib zog tiag tiag. Kub yav qhov. Yog plaub hwj tsib hwj ces kuv no muab nyiaj no rau koj, rau koj tsheb tsev ntej. Plaub hwj ces haus meej to, plaub hwj koj ib leeg qhib kiag kuv pw no Ib kub, yus nkaug mus tab sis mas ho nkaug mus chob lawv dab kub na. Sib zog nkaus dhau, lawv cuab ncaj ces nqa qhov. Qhia mus na, qhia mus rau lawv rab kub.